Cuando pienses que no vas a lograr ese sueño que te hace delirar, siéntate un poco a descansar para continuar. Que no pierdas nunca tu ideal, aunque sea muy duro el caminar, pues muchas puertas se abrirán para continuar. Cuando pienses que vas a desmayar, la salida del túnel la verás y fortalecido tú estarás para triunfar.